КӀел тавурдан гьакьван цун тавур ник я? БалкӀан кьейила пурар амукьда, итим кьейила тӀвар. Вичин чӀал квадарнавайди вични квахьда. Туькьуьл гафарикай гьакьван туькьуьл векьерикай дарман хкатда. КӀвалах авурди крарин, кӀвалах тавурди гафарин иеси я. Бармак алукӀна лугьуз, кьилиз гьакьван къведач. Буржлу яз амукьдалди гишин яз амукьун хъсан я. Ажуз ламрал кьвед акьахда. Ахпани кьей пакани, кар гъиле-гъилди хьана кӀан я. Дувул галачир тар ярх жеда. Чирвили вацӀ къвазарда. Чарадан балкӀандилай жуван лам хъсан я. Бармакар алай кьванбур вири итимар туш. Рахадайди мез, хадайди кьил я. ВацӀув агакь тавунмаз шаламар хтунмир.